Jai Guru jotono. Khachukno chwng khulumung rio, khachukno chwng khulumung rio. Phailaha nwng le Probhu jala horokna, phailaha nwng le Probhu jala horokna. Kwrwi kha, kwrwi kha tei kirima. Kwrwi kha, kwrwi kha tei kirima, khachukno chwng khulumung rio. Paithak langmao, dukho dosao, pungjak tongma khani sama bai kama. Paithak langmao, dukho dosao, pungjak tongma kha ani sama bai kama. Phailaha nwng le, o ani bubagra, phailaha nwng le, o ani bubagra, kwrwi kha tei ani kha khama. Kwrwi kha tei ani kha khama, khachukno chwng khulumung rio. Nono no manwi muitu narwgwi, kaham kuk diyainai lama kaham twi. Nono no manwi muitu narwgwi, kaham kuk diyainai lama kaham twi. Hai phano yak nini tongmungno sio, hai phano yak nini tongmungno sio, romwino tonio somani, romwino tonio somani, khachukno chwng khulumung rio. Nono naikolma bai thangsawi tongsinai, thwiya jat ragini rwchapnai ha saka. Nono naikolma bai thangsawi tongsinai, thwiya jat ragini rwchapnai ha saka. Hamari kupulung langma nini khairokma bai, hamari kupulung langma nini khairokma bai, hamchana lama chwng mano, hamchana lama chwng mano, khachukno chwng khulumung rio. Kaham kheno tongthok tongo nono suriwi, dul gwnang yakung nini yapri kaichomwi. Kaham kheno tongthok tongo nono suriwi, dul gwnang yakung nini yapri kaichomwi. Walaima kaklaima khibwi tongthogwi lengmano pogwi. Walaima kaklaima khibwi tongthogwi lengmano pogwi. Pungsaka khapang Probhu khulumbo nono. Pungsaka khapang Probhu khulumbo nono. Khachukno chwng khulumung rio. Phailaha nwng le Probhu jala horokna. Phailaha nwng le Probhu jala horokna. Kwrwi kha, kwrwi kha tei kirima. Kwrwi kha, kwrwi kha tei kirima. Khachukno chwng khulumung rio. Khachukno chwng khulumung rio. Khachukno chwng khulumung rio. Jai Guru jotono. Jai Guru, tabuk Thakurno lobsawi rwchap khwnarinai. Mwchang Puitu Debbarma, Baijal Kami, Upojila number 18, Satsang Kendra, Amparani simi. Joy Guru. Joy Guru, khna horo. Aboni jagalo nini. Do, do. Do, do. Radha Mohan, rwchaplaio Radha Radha Mohan, rwchaplaio Radha Radha Mohan, Radha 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 Mohan, Radha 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 Mohan. Rwchaplaio Radha Radha Mohan. Tini o kwthar salo malailai surinairok. Rwchaplaio Radha Radha Mohan. Rwchaplaio Radha Radha Mohan. O kwthar mung bai, hamjakma rok nini bai, chwng sawi phaitono hayung har. Chwng sawi phaitono hayung har. Radha Radha mung suri di thangyawi. Radha Radha mung suri di thangyawi. Pholinai, pholinai kha kharima. Tini o kwthar salo malailai surinairok. Rwchaplaio Radha Radha mung. Rwchaplaio Radha Radha mung. Khorogwi puja hamjaknai kwrwng, Sriyono kulo kul gwnang. Khorogwi puja hamjaknai kwrwng, Sriyono kulo kul gwnang. Bonde Purusottomo ani khasuksa. Bonde Purusottomo ani khasuksa. Kwthar salo nini yakungo khulumung rw. Tini o kwthar salo malailai surinairok. Rwchaplaio Radha Radha mung. Rwchaplaio Radha Radha mung. Joy Guru paikha. Joy Guru, belai belai khe hambai mwnaino. Thakurno lobsawi belai no khwnathok khe rwchap khainani mani bagwi. Oboni bagwi ang bini hamari Thakurni thani surijago. Joy Guru. Tabuk Thakurno lobsawi rwchap khna rinai Mwchang Puitu Debbarma, Baijal Kami, Upojona number 18, Satsang Kendra Amrani simi. Joy Guru. Aisuk da Joy Guru. Joy Guru, Puitu da rwchapdi. Khwnao na? Khwna horo. Joy Guru. Joy Guru. Belai belai kheno hambai Puijo dano. Thakurno lobsawi belai no khwnathothok khe rwchap khwna rimani bagwi. Aboni bagwi ang bini hamari Thakurni thani surijago, Joy Guru. Tabuk tini satsongo bo Thakurno lobsawi rwchap khwna rinai Mwchangti Paprika Debbarma, Shambhudas Kami, Upojona number 48, Satsang Kendra Amparani simi. Joy Guru. सुंदर अनुपम हो नाथ मेरे स्वामी, सुंदर अनुपम हो नाथ मेरे स्वामी, जीवन के कारण हो नाथ मेरे स्वामी, जीवन के कारण हो नाथ मेरे स्वामी। तुम हो तो सबके विघ्न हर्ता, तुम हो तो सबके विघ्न हर्ता, कहलाते हो प्रभु तुम अवतारी। सुंदर अनुपम हो नाथ मेरे स्वामी, सुंदर अनुपम हो नाथ मेरे स्वामी, जीवन के कारण हो नाथ मेरे स्वामी, जीवन के कारण हो नाथ मेरे स्वामी। पवना में करके लीला देवघर में आए, विश्ववासी को पाठ प्रेम का पढ़ाए। पवना में करके लीला देवघर में आए, विश्ववासी को पाठ प्रेम का पढ़ाए। नाथों के नाथ हो तुम हे विधाहारी, नाथों के नाथ हो तुम हे विधाहारी, कहलाते हो प्रभु ये जग सारी। सुंदर अनुपम हो नाथ मेरे स्वामी, सुंदर अनुपम स्वामी, जीवन के कारण हो नाथ मेरे स्वामी, जीवन के कारण हो नाथ मेरे स्वामी। पुरुषोत्तम हो तुम सतनाम जो दिलाए, धर्म नीति पालन तुम करके बताए। पुरुषोत्तम हो तुम सतनाम जो दिलाए, धर्म नीति पालन तुम करके बताए। दीन दयालु तुम हे मंगलकारी, दीन दयालु हो हे मंगलकारी, तुम हो जग के विधाता पालनहारी। सुंदर अनुपम हो नाथ मेरे स्वामी, सुंदर अनुपम हो नाथ मेरे स्वामी, जीवन के कारण हो नाथ मेरे स्वामी, जीवन के कारण हो नाथ मेरे स्वामी। यजन यजन इष्टवृत्ति षष्ठ योनि लाए, पंच नीति महायाग सबको सिखलाए। यजन यजन इष्टवृत्ति षष्ठ योनि लाए, पंच नीति महायाग सबको सिखलाए। कल विकट मेरे प्रभु तुम रक्षाकारी, कल विकट मेरे प्रभु तुम रक्षाकारी, तोहरे शरण में आए ये नर नारी। सुंदर अनुपम हो नाथ मेरे स्वामी, सुंदर अनुपम हो नाथ मेरे स्वामी, जीवन के कारण हो नाथ मेरे स्वामी, जीवन के कारण हो नाथ मेरे स्वामी। तुम हो तो सबके विघ्न हर्ता, तुम हो तो सबके विघ्न हर्ता, कहलाते हो प्रभु तुम अवतारी। सुंदर अनुपम हो नाथ मेरे स्वामी, सुंदर अनुपम हो नाथ मेरे स्वामी, जीवन के कारण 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 हो नाथ मेरे स्वामी। Joy Guru. Joy Guru, khwnathokha. Joy Guru, mwnai ang kisa ni bagwi hapmaya ni bagwi nakarmung sano, hwnkhe mwnai Paprika no Thakur ni gan rwchapman rwchabwi khwnarwma bagwi belai kheno Thakur teibo kaham kwrwng khe tongthung hwnwi surio. Joy Guru, hwnkhe tabuk haino hai next rwchapphinai Agartala Monju Rani Debbarma. Yong Monju Rani, Joy Guru, line o da tong? Joy Guru, jotono no online no. Joy Guru, yong rwchapga de. Joy Guru. Hari hinai Mokolni muktwi bai kochogwi bono ring hoya. Hori hinwi mokolni muktwi bai kochogwi bono ring hoya. Hori hinwi mokolni muktwi bai. Ring hori bono ring hoya. Hori hori hindi jora lai thango. Thangnani lama ba snamya de. Hori hori hindi jora lai thango. Thangnani lama ba snamya de. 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 Hori hinwi mokolni muktwi bai kochogwi tangwi bono ring hoya. Hori hinwi mokolni muktwi bai kochogwi tangwi bono ring hoya. I hayung songsaro ani ani hinwi yang ayang maising ta pokjak di. I hayung songsaro ani ani hinwi yang ayang maising ta pokjak di. Yang ayang maising ta pokjak di, yang ayang maising ta pokjak di, yang ayang maising ta pokjak di, yang ayang maising ta pokjak di. Hori hinwi mokolni muktwi bai hori bono ring hoya. Hori hinwi mokolni muktwi bai tangwi bono ring hoya. I sansao takhuk tai to jora kwrwi, thakurni yakungno romna ba. I sansao takhuk tai to jora kwrwi, thakurni yakungno romna ba. Thakurni yakungno romna ba, thakurni yakungno romna ba, thakurni yakungno romna ba, thakurni yakungno romna ba. Hori hinwi mokolni muktwi bai kochogwi tangwi bono ring hoya. Hori hinwi mokolni muktwi bai kochogwi tangwi bono ring hoya. Hori hori hindi jora lai thango, thangnani lama ba snamya de. Hori hori hindi jora lai thango, thangnani lama ba snamya de. Thangnani lama ba snamya de, thangnani lama ba snamya de, thangnani lama ba snamya de, thangnani lama ba snamya de. Hori hinwi mokolni muktwi bai kochogwi tangwi bono ring hoya. I hayung songsaro ani ani hinwi yang ayang maising jak di. I hayung songsaro ani ani hinwi yang ayang maising ta pokjak di. Yang ayang maising Ta pokjak di ang ayang maising, ta pokjak di ang ayang maising, ta pokjak di ang ayang maising, ta pokjak di ori hinwi mokolni muktwi bai kochogwi tangwi bono ringhoya. Isan sao takhuk tai to jora kwrwi. Thakurni yakungno romna ba, Isan sao takhuk tai to jora kwrwi. Thakurni yakungno romna ba, Joy Radhe Govinda hinna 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 ba. Ori hinwi mokolni muktwi bai kochogwi tangwi bono ringhoya. Ori hinwi mokolni muktwi bai kochogwi tangwi bono ringhoya. Joy Guru. Joy Guru, yongno Thakurni gan belai khe khwnathotok khe rwchap khwnarwma bagwi Thakurno twi kaham kwrwng khe tongman tongnai Thakurni thani surio, hwnkhe tabuk haino hai next rwchap riphinai Selubriya Debbarma, Ampra, Upojojona 42. Mwnai Selubriya, Joy Guru, rwchapgadi, line o de tong? Joy Guru. Joy Guru, khwnao, rwchapdi. दीन दयाल ठाकुर दाता दयाल मेरे, प्रिय परम गुरु परम आधार मेरे। दीन दयाल ठाकुर दाता दयाल मेरे, प्रिय परम गुरु परम आधार मेरे। मालिक शरण में तेरे तारन पीरन भी आए, जीवन पथ पर केवल सेवक मुझको बनाए। इष्ट सेवा इष्ट कर्म सत्य धर्म आधार मेरे। इष्ट सेवा इष्ट कर्म सत्य धर्म आधार मेरे। दीन दयाल ठाकुर दाता दयाल मेरे, प्रिय परम गुरु परम आधार मेरे। दीन दयाल ठाकुर दाता दयाल मेरे, प्रिय परम गुरु परम आधार मेरे। दीनहीन दास तेरा भक्ति निष्ठा बढ़ाओ। दीनहीन दास तेरा भक्ति निष्ठा बढ़ाओ। सतगुरु तुम हो समरथ, सतगुरु तुम हो समरथ, प्राणन भक्ति जगाओ। पूर्ण पुरुष दर्द प्राण मूर्त इष्ट आधार मेरे। पूर्ण पुरुष दर्द प्राण मूर्त इष्ट आधार मेरे। दीन दयाल ठाकुर दाता दयाल मेरे, प्रिय परम गुरु परम आधार मेरे। दीन दयाल ठाकुर दाता दयाल मेरे, प्रिय परम गुरु परम आधार मेरे। पुरुषोत्तम जीवन नाथ परम प्रेमी शुभ बरसी। पुरुषोत्तम जीवन नाथ परम प्रेमी शुभ बरसी। शासन है विधि विधान, शासन है विधि विधान, পরম দয়াল সমদর্শী। ঈশ্বর প্রতীক গুরু প্রীতি মুখর প্রাণধার। ঈশ্বর প্রতীক গুরু প্রীতি মুখর প্রাণধার। দীন দয়াল ঠাকুর দাতা দয়াল মেরে, প্রিয় পরম গুরু পরম আধার মেরে। দীন দয়াল ঠাকুর দাতা দয়াল মেরে, প্রিয় পরম গুরু পরম আধার মেরে। Joy Guru. Joy Guru, Thakuni gan belai khe khwnatotok khe rwchap khwnarwma bagwi Thakuno twi tei kaham khe twi thangman tongnai ang Thakuni thani surio, hwnkhe tak haini hai last gan wngnai, Khowai da Topos, Joy Guru, rwchapdi. Joy Guru, Arun da, srai srai da. Ekdom clear, rwchapdi, Joy Guru dara. Rwchapno phano bojono rwchapsino, karon tuition phwrwng twiba kham bo kwrwi ba. Jotono nakar sano. Last gan khe to kham bai kok bai sing khamo. Mukthang Thakur, ayungni nokphang, nwng Deoghor hatai tongwi, swngcharno naikol tongo. Mukthang Thakur, ayungni nokphang, nwng Deoghor hatai tongwi, swngcharno naikol tongo. Nini naikolma bai Sorbopuri tongthokmani bisingtwi khe mwthangjagwi tongo. Nini naikolma bai Sorbopuri tongthokmani bisingtwi khe mwthangjagwi tongo. Mukthang Thakur, ayungni nokphang, nwng Deoghor hatai tongwi, swngcharno naikol tongo. Mukthang Thakur, ayungni nokphang, nwng Deoghor hatai tongwi, swngcharno naikol tongo. Nini hayung naithokmani kothoma mari mukthango nini. Nini hayung naithokmani kothoma mari mukthango nini. Tongthaibo nini hamari kupulung swngchar pirsawi tongo. Nini hayung naithokmani kothoma mari mukthango nini, tongthaibo nini hamari kupulung swngchar pirsawi tongo. Joy Thakurno, Joy Thakurno, Joy Thakurno, Joy Thakurno no. Joy Thakurno, Joy Thakurno, Joy Thakurno, Joy Thakurno no. Muktang Thakur, hayungni nokphang nwng Deoghor hatai tongwi. Swngcharno naikol tongo. Muktang Thakur, hayungni nokphang nwng Deoghor hatai tongwi. Swngcharno naikol tongo. Nini hayung naithokmani kothoma mari muktangbo nini tongthaibo nini hamari kupulung swngchar pirsawi tongo. Nini hayung naithokmani kothoma mari muktangbo nini tongthaibo nini hamari kupulung swngchar pirsawi tongo. Swngchar pirsawi tongo. Swngchar pirsawi tongo. Jai Guru. Joy Guru dara no belai kheno thakurni gan je khwnathok twilwlwk khe rwchabwi khwnarwma bagwi teibo thakur kaham kwrwng khe thakurno twi tongmanthung hwnwi thakurni thani surio, hwnkhe tabuk je rwchapmung orono paikha, hwnkhe tabuk haino list ni mote tinini kwthar je sotsongo o je alochona khainai puilano chini Athaibari da Tormoi no line o de tong. Joy Guru da Tormoi line o de tong. Joy Guru, bo khub sombobono bong aro network rok bo kisa disturb tongo hwnwi sao, hwnkhe abono tam khainani tinini kwthar je purohit no koijago tam khainani. Joy Guru da. Joy Guru, tinini twiphang okra purohit no koijago. Joy Guru dara iko da Tormoi to line o habwi maya tam khainani. O Joy Guru rwchap de, agwi alochona khaikhe de. Khaide, khas khaide. Joy Guru, Joy Guru. Maya gwnang Sri Thakurni yaphungo khulumung yapharo. Pujyapad Sri Sri Dharmani yaphungo khulumung yapharo. Porom Pujyapad Sri Sri Bordani yaphungo khulumung yapharo. Porom Pujyapad Sri Sri yakungo khulumung yapharo, Porom Pujyo Patho Sri Sri Arabinda Dani yakungo khulumung yapharo. Tini sanja jorani online satsangoni tei o satsango joto manjak tongnai okra chakra ama babani soman sak chalai chalai khwnai jotono ani khani hamjakmani Joy Guru. Thakurni kok to sawi bo sabaiya, Thakurni je lila rokno chwng je bono manwi bohoma hai chwng jibono onubhob khaikha chwng abo protekta rubai rokno sai mano. Je chwng Thakurno manwi swkang bomo hai ekta jogoto tongmani Thakurno manmani yagulo bomo hai chwng, bomo hai jogoto tong. Abo belaino difference tongo. Hingke chwng Thakurni je kwthar raida rokno chwng maniwi cholinani khubui dorkar. Ang tini nakar sano jotono jorao ang manjak maliya bai. Kisisa samung tongma bai. Hingke ang haiphano short khai kisisa Thakurni raida mote ni isti prosongo khlainani bagwi bumung rikha ba. Kisisa Thakurni kok sawani. Hingke chwng naidi malikno chwng tabuk je o jorao chwng tabuk malikno tunani bagwino chwng protekta guru bai guru nokno chini obo bwskango naharmung je malikno chwng chini hao tunani bagwi chwng abono chwng protek borokno kubui Thakurno ekdom sorol susa khe chwng Thakurno diyai Thakurno nam khai nuhurnani bagwi chwng dorkar. Hingke chwng naidi malik chini o hao yapri rikhe se chwng uddar wngnani. Chwng aswk kormo khlaimani malikno tubui manya hingke obo bertho. Hingke chwng abono protek borok masa masa no khubui ekdom nistha khai chwng Thakurno nuhurnani dorkar. Chwng chini jibono chwng hamchaui loksai thana hwnkhe chwng sei malik Ishwar bono chwng bini yakungo bini soi soi ha kuphur bai chwng diyai kheno chwng abo sombhob. Aboni bagwi chwng kuno je edik sedik wngyaui chwng ta sthir bhabe chwng Thakurno nuhunwi cholinani. Hingke ang tei bisi saliya, chwng kaisa samungo phaimani bagwi somoi kisa wngkha wng tongkha. Hingke ang aswksa sawino Thakurni kisisa isto prosongo phaimani mwthang chuano haino hai ani isto prosongo phaimani chaya chuya tongkhai nakardi. Hingke ang sawano haino hai jotono no Joy Guru. Joy Guru, tinini alochona belai kheno khwnatotok khe je sai khwnarwma bagwi chini da Tormoino Thakurno twi tei kaham kwrwng khe tongma tong hwnwi Thakurni thani surio, hwnkhe tabuk tinini je purohit twiphang okra koijago alochona khainani bagwi. Joy Guru. Joy Guru, tinini twiphang okrano koio alochona khaina bagwi. Ai, Ujjwal no phone khai naigena tong adi ko ang. Mama Joy Guru. Joy Guru, puito sade. Joy Guru, hai tinini twiphang okra purohit alochona khaina bagwi koijak, Joy Guru. Joy Guru kaka, khnao, khnao sade. Puilano maya gwnang Thakurni yakung khulumung yapharo. Pormaradhya Jagat Janani Sri Sri Borma, Porom Pujya Pada Sri Sri Borda, Porom Pujya Pada Sri Sri Acharya Dev, Porom Pujya Sri Sri Rabindra yakung khulumung yapharwi. Tini sarik sanjani je kwthar online satsongo manjak tongnai, kuni pobitro panda manjak samung tangnai dada song, manjak tongnai joto okra dada song, maya gwnang ama song, cherai khonai joto nani khapangni hamjakmung tei Joy Guru khulumung yaphar. Asole tini ekta somoyo bishesh bhabe jukto wngmayani dukhito. Karon wngkha Ampura o tabuk chwng jotono saimano malik phainani bagwi samung kisa pailiya wnglai tongo. Aboni purpose no Agartala phaijak wngwi jorao wngkok media jukto wngmaliya, running o tongma bai garini. Thakur je guru rupe phaiwi chwngno samna tanani je borok munushu, munushu ni tongmungno kaham khe tong thangmanani bagwi je lama chwngno phunugwi tongmani. A lama twino ekmatro bacha barani lama. Joto borokno hamari naio, anondo naio, mane bongso poromporai unnoti khe thana muchungo. Kintu Thakur sao porai power jononi. Nini kormo ni onusare no nini prapti bo wngnai, manma bo amtwi khe mannai. Hwnkha khe nwng je nini bokhorok bai, nini chinta bai uansugwi je kormo khlai thangmani, a kormo bwswk bwswk thik, abo nwng nijibo saimanya porikha rima hai. Nwng khe to nini jotoi chajagwi no thik hinwi khai thang tongo na, kintu o kormo je bwswk twi sothik, bwswk twi mane abo thik, abo nwng saimanya. Hwnkhe jodi nwng khaimani no manmani lama wngkha khai, nwng aro bul khaijak twi wngkha khai, nwng a bul ni phol bo nwng ma khainai. Aboni bagwi chini je bwskango bipod apod durdosa phaimani, ba bada bipoti phaimani, ba dukho kosto phaimani, ba suk anondo phaimani, abo jotono ani orjito kormo phol, mane ang je nijik baithang khlaiwi manmani. Aboni bagwino Porom Dayal Sri Sri Thakur guru rupe phaiwi ekdom nichinto, Probhu, nwng je samano ang amtwi khe cholinai. Boni ekdom nichinto. Kuno nwng uansukna nangya, babina nangya. Ekmatro bono bortoman bhobishyot jotono sai mannai. Ang agi tam khe achaikha, agi ang twi obosthai tong. Bani jonom jonom no bo sai mano. Abo bagwino bini rijak kormo, bini je dagijak, bini je khlai di hin samani, abono khlai khaino mongol, abono unnoti, abono punyoni lama, abono sukormo. Aboni bagwi chwng bibinno dhormo grontho rokni wngkha o bo nugo je Mahabharato bo Bhagavan Sri Krishna cha sao Poncho Pandab rok abono khaio. Tei khe khaio hwnwi no borok koti jona borok bai, pororok bai borok, bo pach jona bekti no. tamo khe thwina klai, sabo tamo khe thangna klai, sabo bwtwi khaiye bwtwi wngna, abo jotono Bhagwan Sri Krishna saimano somoyo. Thik amtwi haino tabuk Porom Dayal Sri Sri Thakur bo jotono saimano. Aboni bagwi ani jibonno bini thanino yapharwi bini dagima hai kheno ang jahate choli mano. Hwnkhe no chwng hamari mannani sohoj lama wngkha abo. Bini mane dagimung bai bini khuktwi cholinani. Hwnkhe abono extra chini buddhi bari bangjagwi chwng kunu labh kwrwi. Thakur chwngno bwtwi khe choldi hinwi sakha, abono chwng follow khainani. Hwnkhe bisi si chwng saimanya phano tobo doya khaiwi Atul Chandra Bhattacharya bini bhoktoni bini kuni phuti khapang phari hamjakmani bagwi chwng ei porom punno je wngkha Sotanosoronno chwng mankha. Tono je chwng onusoron khai cholina bagwi se Atul Chandra Bhattacharya. Tursara ani ditiyo tei kunu lama kwrwi. Ang ani buddhi bai cholna thang khe bul wng thanai hinwi Thakur thani bo tor babe khlai tongma bagwi chakri porjonto khaiya khe tongma bagwi. Ei horono Sotanosoron Porom Dayal Thakur swi rikha 22 bosor boyoso. Ei Sotanosoron jibon cholanani bagwi ekta sutro. Ei Sotanosoronno phungai pat khe no punno wngya. Abono bujinani, bujiwi nijini jibono apply khainani. Nijini cholai, bolai, porai yo, abo hai khe miliri cholinani. Karon kha Atul Chandra Bhattacharya Thakur kagwi chakri khaina thangna nangphuru. O somoyo phone kwrwi kuno solution nahana kwrwi wngwi bono abo sutro hisabe rihomani o Sotanosoron. Mo hai khe choldi, mo jaga nwng ano mannai hinwi sai rihomani. Aboni bagwino a Sotanosoronno bujina nango. Ar Deoghoro bo Acharya Dev Sotanosoron khaimani pore abono teiha bistarito bhabe je je jaga kothin bujiya wng tongmano bo swbai sukrubwi bujiri rwo. Chwngbo amtwi khaino abono bujilaina dorkar. Tei bini bibhinno tabuk sobdono bujiyani bagwi wngkha bo dictionary bo Banglani swbai sukrubjak jak. Wngkha Sotanosoron ni wngkha songo bo phaikha aboni bade bo tei kuthukno bujina bagwi dictionary karijak tongo. Aborok naiwi chwng abono bujina dorkar. Karon kha jibonno ang sohoj tei sundor tei anondomoy khe tlang thana wngkha khe, tongthotok chathotok khe tlang thana wngkha khe, ani bwsa bwtwi bwswk bwtwino sothik disao tlang thana wngkha khe, ang abono no mane bujigra nangnai. Chwng jotono nijini kormo, nijini ajinani omok tomok pora porna nango, omok porna nango, tomok porna nango hwnwi, omok khe ajina nango, tomok khe ajina nango hwnwi je jan jan mantwi kha komlai tongo. Kintu abo bai simingno chini life successful o sogwiya. Bo jaga thangwi tak kachai uri no mane samni ni wngkhano chwng chapha maya. Aboni bagwino chini jibono jotogula je chini eiso aromni bagwi, chabaiya nwngbaiyani bagwi jotogula ajinani thangmani jaga abono add khaiwi abono Thakurni je nirdeshito bani bai chwng jukto khaiwi agukna dorkar. Abono chini jibono ekta sutro, jibon cholani sutro khwlamwi abono chwng tei cholikha khe chini successful manani sohoj. Tei guru bai songo khainani, acharya songo khainani, abo chini jottoni dorkar. Chwng bohuta jagano mane tongthokna bagwi thanglaio phailaio, koto kisano khorcho khaio. Sak hamna bagwi doctor naijago. To guru dorson khainani aboni proti khe chini khub wngbono. Omno mane kom borokni no wngkha. Ichha wngkha, abono kaya nangnai. Guruni aro sanityo guruni gana thanga khai kisuno solution wngo. Abono chini Porom Anandoni bepar wngkha Acharya Dev Ampura phainani kok rijak. Rijak phano tabuk bo phai maya wng tongo. Am bo chini guarding tong. Chwng nijino niji borok khaina dorkar. Khapang rina dorkar, nam khaina dorkar, nuhurnani dorkar. Bo sajak bhagyo wngkhe se phaina kok. Chwng o bhagyono, bhagyo maneno chini cholon bolon, chini bini proti tan, abo tan no bono twi phainai. Aboni bagwino chwng jotono serokom babe Acharya Dev ni thani kha bai prarthana ma khainai. Tei bebosthapona chwng amtwi khe ma khai ma tongnai. Ang tei aswk somoi kolok saliya, jotoni hamari Porom Dayal thani prarthana khaio, tini kwthar online satsongo rinai bong nukhungni hamari prarthana khaio. Jotono tei manjak tongnai joto guru bhai ni hamari prarthana khaio, bo jotono kunu bidhi mafik choliwi hamwi chai unnoti wng tongmani ang tong hwnwi ang Thakur thani khulumung yapharwi. Haiya thani Dayal Thakurni kok somoro mwthai rwkha, jotono haino hai Joy Guru khulumung yapharwi. Joy Guru. Joy Guru. Tini ni twiphang okra purohit no belai khe tabukni kok khna alochona khai khnarwma bagwi tabukni thani surio, hwnkhe chwng tabuk haino hai alochona paikha, hwnkhe tabuk hwnkhe Joy Radhe rina bagwi Satsongo Center no koio. Joy Guru. Chup, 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 chup. Joy Guru, bai Bonita, line o de tong? Guru. Joy Guru. Joy Guru bai, Joy Guru khnao, Joy Radhe. Joy Radhe Radhe Krishna Krishna Govinda Govinda Bolo Re. Joy Radhe Radhe Krishna Krishna Govinda Govinda Bolo Re. Radhe Govinda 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 Bole Sada Dako Re. Joy Radhe Radhe Krishna Krishna Govinda Govinda Bolo Re. Sarori Mohan Kapot Chaturi Bodone Bolo Hari Hari. Hari Nam Param Brahma Jibero Mul Dharma Adharma Kukarma Sarori. Joy Radhe Radhe Krishna Krishna Govinda Govinda Bolo Re. Sarori Mohan Bhabero Asha Ajapa Name Korori Nesha. Radhe Govinda Name Bodone Loye Noyone Re Sada Basore. Joy Radhe Radhe Krishna Krishna Govinda Govinda Bolo Re. Radhe Govinda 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 Bole Sada Dako Re. Joy Radhe Radhe Krishna Krishna Govinda Govinda Bolo Re. Sarori Mohan Kapot Chaturi Bodone Bolo Hari Hari. Hari Bol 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 Hari Bol. Hari Nam Param Brahma Jibero Mul Dharma Adharma Kukarma Sarori. Joy Radhe Radhe Krishna Krishna Govinda Govinda Bolo Re. Sarori Mohan Bhabero Asha Ajapa Name Korori Nesha. Radha Bol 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 Radha Bol. Radhe Govinda Namte Bodone Loye Noyone Re Sada Basore. Joy Radhe Radhe Krishna Krishna Govinda Govinda Bolo Re. Radhe Govinda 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 Bole Sada Dako Re. Joy Radhe Radhe Krishna Krishna Govinda Govinda Bolo Re. Joy Radhe Radhe Krishna Krishna Govinda Govinda Bolo Re. Joy Guru. Joy Guru bai no Joy Radhe khna khlaima bagwi hwnkhe tabuk haino hai Khana Khowai district ni sotsongo je awi nani bagwi Khowai district ni guru bairokno koijago. Joy Guru. Dara, Joy Guru. Hello. Joy Guru Puitu, nwng awi rwsidi. Joy Guru. Joy Guru jotono no, tini no hai kheno khana ni 7ta tamphru o Koiling Hangkar Khowai district bai satsang luajijaknai. Joto hangkar ni guru bai tei guru bun songno ang kobokjao o satsango manjakna bagwi. Joy Guru. Mwnai Puitu no belai kheno tabuk eko satsang awi mani bagwi. Hwnkhe tabuk hainai Joy Dhoni rina bagwi mwnai Puitu no koi phiro. Joy Guru Puitu da Joy Dhoni ri di. Joy Guru, khorang de khna? Joy Guru, Dauron. Khnao, khnao, Joy. Khnao, khnao. Vande Purushottamam. Vande Purushottamam. Vande Purushottamam. Param Premoy Param Dayal Sri Sri Thakur Anukul Chandra Ji ki. Param Premoy Param Dayal Sri Sri Thakur Anukul Chandra Ji ki. Param Premoy Param Dayal Sri Sri Thakur Anukul Chandra Ji ki. Paramaradhya Jagat Janani Sri Sri Parama ki. Paramaradhya Jagat Janani Sri Sri Parama ki. Paramaradhya Jagat Janani Sri Sri Parama ki. Param Pujyapad Sri Sri Barda ki. Param Pujyapad Sri Sri Barda ki. Param Pujyapad Sri Sri Barda ki. Param Pujyapad Sri Sri Acharya Dev ki. Pujyapad Sri Sri Acharya Dev ki. Param Pujyapad Sri Sri Acharya Dev ki. Param Pujyapad Sri Sri Govinda Da ki. Param Pujyapad Sri Sri Govinda Da ki. Param Pujyapad Sri Sri Govinda Da ki. Satsang ki. Satsang ki. Satsang ki. Vande Purushottamam. Vande Arya Pitrin. Vande Matrivargan. Vande Aham Kristi Devetan. Vande Purushottamam. Vande Purushottamam. Vande Purushottamam. Param Premoy Param Dayal Sri Sri Thakur Anukul Chandra Ji ki. Joy Guru, chwng tabuk Thakur khulumbainai din. Joy Guru, hwnkhe tinini kwthar je satsongo je oro mwthakna bagwi tini twiphang okra purohit no koijago. Joy Guru. Joy Guru Dara. Joy Guru Puitu, hwnkhe bo to line o hapmaya, hwnkhe mama no koisinai. Joy Guru mama, tinini satsongo kisa oro kholopna bagwi koi. Joy Guru. Joy Guru, Thakurni panja kwthar panja manjak, Thakurni sopoti ritik mamano koijago Joy Guru, tini satsongo mwthangna bagwi. Joy Guru yong. Wngkha satsang kisa mwthang rigadi, rigadi phone nwng nono phone tokha. Iko ang yang call twi phano hapmano nwng, ayang nini aro bo hapjakno bla. Joy Guru poito, hwnkhe borok line o sa hapjakya, hwnkhe khe tam khainta. Joy Guru, yong line o tongo, tongo de kisa, Joy Guru. O, sari giri. Bo phone twi sasinai tongo do. Phone twi sawan tongo do, tongo de Joy Guru. Joy Guru. Bini poriborte chwngno hamari rwnai, bono chwng duai sanai, bono chwng haino hai khe malainai. Joy Guru. Joy Guru. Jotono no Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru, jotono Joy Guru. Joy Guru, jotono no. Joy Guru, jotono no. Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru, jotono no Joy Guru. Joy Guru yong. Joy Guru.